Hola amigos, si ustedes quieren tener un acento en inglés americano, la recomendación que te hago es la siguiente. Trata de pronunciar la T como una R. Ese sonido que también tenemos nosotros en español. Por ejemplo, no pronuncies water. Tienes que decir water. No digas city, city, pity, bottle, better, 40. Este es un sonido, un acento característico del inglés americano. Si te gusta, simplemente lo puedes hacer de esta manera. No te olvides seguirme, nos vemos en el siguiente short.